ikindi sheri ubona ubuzima bwa hano ndamwe ko simbura njyanza kugira umugore mu buzima busanzwe. Yego ko mana njye umugore. Yego. Ntabizabyemera se? Nari nzabyemera. Inkamwe tuba dukeneye muza kudufasha mu bintu bya gisirikare. Baze fanda dusanze ahangaha turi kuvuga ibi bintu. Sari ikibazo kuvuga ngo kumugira umugore mu buzima busanzwe ikibazo kirimo. Zaba. We upfa kafande njya ndeba kanakureba nabi. Uzakiyame cyangwa njye nzakiyame. Ese wakuyamanya sobuja. Tebyan. Rakomeye. Yes sir. Igihe kinini mukora. Yes sir. Mumaze igihe mukora. Yes sir. Ndumva bayibari nyinshi. Yes sir. Mahwa. Yes sir pande. Mahwa. Yes sir. Mahwa. Yes sir. Mugati. Ipetera nje kuba komite ndikura. Bitere ku ishati byanje afande ndaryeme. Warisha. Mahwa. Yes sir. Tani. Yes sir. Tani. Yes sir. Vikash. Yes sir pande. Vikash. Yes sir pande. Ay, patidari guhai. Yes sir pande. Mahwa. Yes sir. Mahwa. Yes sir. Feriksen. Yes sir. Very fast. Mwese ibyo mwakoze byaranejeje ariko navuze gufata umwanzuro. Yes sir. Muriteguye? Yes sir. Muriteguye? Yes sir. Icyo ngiye gukora ngiye gutoranyamo abafandi fandi wa mbere. Yes sir. Ego sha nubwo nari fata uzabayobora uzabaho umugati mwiza n'umudaso. English. Yes sir. Barahani. Tony. Yes sir. Aho ndagushaka. Ngiye gutoranyamo umufandi ufatika uzansimbura. Yes sir. Nyereka ko wabyo no kwigisha abishoboye. Yes sir. Aka kanya kugiza turiyotora toneri. Yes sir. Urabyemeye? Yes sir. Okay. Sura mwanya wawe. Mbonye ko ibyo nabigisha mutangiye kubishyira mu ngiro. Yes sir. Mahwa. Yes sir.
Baba. Yes sir. Gushaka. Ndafita bafandi. Kose byo kunywa mu mashanyarazi. Ndabona Ya. Gakuba. Yes sir. Gakuba. Yes sir. Nawe ndo gushaka. Yes sir fund. Bahamagara iki? Ukiza fund. Wana wakimenye. Bari ngoma. Okay. Chaka gutoranya amafani. Wambere. Yewe umuntu uresha kuriya fund. Wowe uresha Ntago narwana n'umuntu uresha kuriya kuko namugonda. Mugonda turebe. Mugonde. Mbanza ndwane nawe cyangwa mite mugonda. Mugonde. Mera mugonde shanya tsindire. Baho. Ya. Ukantu wagakuye. Mu myitozo tumaze iminsi dukora fund. Waro nande. Nabandi basirikare. Bose baratuzi. Ntago ari bose fund y'abakazi ntago mba nkamutera. Abakazi ndi kazi ninde? Ntawe ni njyewe gusa. Kandi umbwiye ko wakwitoranya n'abandi basirikare. Okay. Rero. Yes sir. Reka ndebe niba ibyo kuko nakwigisha wabishobora. Urira mugonzi. Giye kuzana undi. Nawe uramugonda. Nibiba ngombwa fund. Okay. Reka nongerezane intare yaje. Bayita Tony. Intare yawe Tony. Tony. Yes sir. Barwana n'uyu Mahwa. Mugonde nanjye ndabishaka kumugonda. Mahwa. Yes sir. Uriteguye. Iteguye fund. Uramugonda. Ndamugonda fund. Gaho bikora turebe. Rwane nawe cyangwa nawe mugonde. Terekana yakarumite mugonda. Nibyo bintu byanjye fund, nibyo bintu byanjye niyo murwane. Murwane. Ni ntara fund. Yabafana kabo. Murwane. Ntacya fund. Iringi bibare. Afande yanyu cyari kurwana nk'abagore. Ndahakuruka. Hasi. Sabi. Fande. Ariko kanji kubitari ku. Kamukubita. Ako. Tekaga yuko. Afande mwichos. Mwabarire. Ariko wari mai. Nari kuhaje. Ako ntako nari ku. Atumagurut. Wagira ngo ndi kwegura kusafani. Ako nari ku ipati. Asigaye indi. Indi nyifani. Intare. Ubintare ninje. Ntabwo ari wabayo. Ngaho yihamagare ntacyo afani. Bikash. Yes afani. Bikash. Yes afani. Ari yitwa Bikash ko kafani. Ndashaka kuyinona umukuru amenye. Koza kumuteresha amayintare. Nditeguye. Bikore vavu. Afande agiye kunkubita. Naho mukubita. Reka nipfire hakiri kare. Nuwo. Inkweto wagira ngo ntago najanye nawe mu gisirikare. Sentire yanjye ni brute. Ipantaro wagira ngo iyi ni ya sogokuru. Isenge. We! Kuri byabasanye. Suko mukubita fande. Tumanzi waguruke hasi. Afande. Kwandi kuruyira ubusaka itari kumugeraho ra. Agiri kumugeraho. Kanwana nk'umukomando ndebe. Cyo ngwino watakesha. Garuka. Waruze n'ikindi afande. Iri petiri muhereze nge ntabwo nakongera kurwana. Ntabwo urajya kurwana. Nanata. Fande ngenda nanata kugira ngo nkomeze kurwana n'uriya muntu urani inyamaswa. Base n'umusirika. Nakubwiye ko ari intare. Arota n'intara ho. Gaho utaje gucuruza ibisheke. Oya ndaguma mu murongo nzarwana n'abandi cyangwa bakomeze banyobora. Ubundi nge nkeneye amapeti ndi umusaza. Okay.